sa mesaz la zis pou twa. Psaume 23, verset 1er dir nou, "L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien." Zordi, nou pe viv dan enn sosiete kot tou kiksoz ser. Nou gagn boukou difikilte pou nou tir rasion ou pou sibvenir a nou bann bezwin. Sa verse ki nou fek lir la aprann nou ki Bondie, limem nou berze, li pa zis enn Bondie lwin, me li bien pros avek nou e li konn tou nou bann bezwin. Kan nou swiv li, nou pa pou mank nanye. Li pou nouri nou, protez nou e diriz nou dan tou seki nou bizin. Nou kapav fer li konfians parski li touzour la pou nou. Zame nou pa pou mank nanye parski limem nou pourvwayer. Anou dir li mersi. Nou Papa ki dan lesiel, mersi deski tomem nou berze e to promet nou, Segner Die, ki kan nou fer twa konfians, nou pa pou mank nanye. Amen.